Ma viete. Kode gwengwe. Kuzango tulikira badi? No warning, I say. They are my young Democrats here. My statesman. Yeah, but they are my young Democrats, I say this for my young boys, young girls. The ones and familiarly capable. New ideas. Those are new ones, that's so bad, no. New blood, I say, fresh blood. All to be road to new blood. For a new blood, you my blood and oxygen. Ana kauri tubiri magaza mangokhala omwe bweza anthu pitira mwalira chifuka magaza ja bweza libe yani alibe oxygen. Ndiye ukakhala munthu kuti suku mbesesa bwino kuti ndi chifuka chani achinyamata ayenera kutenga zinthuzi ndifuna kuona kuti tosefeteka zamwalira ziko lija zasalamu ndiwo tosefeteka zamwalira ziko lizasala ndiwowo achinyamata. Ndiye bwanji osapasa gawo kuti ife tikamaza mwalira muja iyo aja azakhale zinthu zakutani akuziyendesa kale moyo tu ineyo chimwe nachona kwambiri ku Malawi nchonena kuti silimadziwa kupasirana. Moyo tu lingati anthu ajamena amathamanga aja kumapasirana ndolo. It's a relay. Mukazaona ziku lomwe limakonda kumawuza achinyamata kuti ya nthawi sinafiki amene ajawo ndafiti. Amene ajawo ndafiti. Muntu pasiko pansi panopera umapanga retire kusiya ntchito pa zaka 65. Mukazampeza munthu kuti zaka 65 ija zafika. Koma ukoga mizabe zinthu zija. Muzaza kuti amene ujayo ndi mfiti. Ku Malawi ma youth alibe ndi ntchito yomwe. Nkhawa zawo sizimamvedwa. Ma gift yawo, ma potential zawo samapangidwa utilize. Ndipo anthu ambiri achinyamata kumwalira ziko lisana pange experience ma gift yawo. Awu jairo kwa mwalira hii anakakhala chakuti amene uja anakakhala chakuti ku Malawi anthu kumango mwalira why ati because iwewe ndiwe mfana. Sopano ndife mafana koma tili ndi nzeru tu. Ndife mafana koma tu tindi kuthekiratu. We are brilliant, we are wise, we are intelligent, we are gorgeous. There's nothing that the youth of Malawi cannot do. Wena kasama kuna mize ni kuti inuyo ndinu nthani sinakwani kuti nthani sinakwani izi munazitenga kuti analemba pena pake kuti nthawi ndi yakwana muno. No. Ziko lomwe limapita chisogolo ndi lomwe limapanga respect achinyamata ndikumapasa gawo. Sinakuza kuti inu zimazidala za ku Malawi olo mwana wawo sizimamuonesa ki. Big man saina ndi mfana. Chikupita kumene kuja chokanyanga mahule chikufa ndiyezi. Anthu akubwera kuzalanda zonse. Mkazi ana onse apita kumuzi chifukwa ndala sana mpunzise game mwana wake. Ndimene zilili ku Malawi. Sipona noseni mutamwalira anthu akulu. Ife yono tizaphunzira bwanji zinthuzi. Mese pamene okhala pamalo ponena kuti timaphunzisa achinyamatawa kuti aitenge ziko lija alizokulisa mabe because sogolo kubwera lindilawo ife kuzakhala kulibe azakhala liwoja. They have to know how to manage and run the country. It is not an age thing. It is a responsibility that the youth has to have. Sumatenga serious bwanja achinyamata ku Malawi. Umaona ngati zisiru
akamakudandaulira madandaulo alo osafuna kumamva. Akamakuuza ni nzeru ayi wakoni kanduzi yani mwalewa chepa. Koma no mwana chomledu mumvesere. Ali ni nzeru ya sopano. Kuyipa kwa anthu amataka fika ijena akete. They become complacent. They get set in their ways. Sunganduze kantu. No. We need people who are flexible. People who are able to see potential mwanya mata. Hey, fana ini ndani. Lolo. Abwere kuti, abwere kuno. Iwe mpanga. Takwila hapa. Yeah. Like that. You are showing the youth. Kuti, my youth. Hey, you know, so you've got a responsibility. We need to go and they focus. Because we need you. We need you. We need the youth. Kwa maana kwa Malawi I say, my youth are the representation. Nde ineyo, wenaka kuona kati kuti izimendo kupangaze, nzamasewera. Akuseka. Akutani. Kwa my youth, tabwerani. Ineyo ni madziwa value yanu. Ineyo ni madziwa mphamvu zanu. Ineyo ndamene makupanga na appreciate my youth. My youth mwe ndi nzeru. My youth ndino kongola, ndino mphamvu. My youth ndino nhodalisika. Nde tabwerani. Tose my youth. Tabwerani tipange chintu chatu. Why Malawi Youth Democrats? Malawi chifukwa chipani chino chakuti chakumalekoka. Youth chifukwa chipani chi chizakhala mpaka na muyaya chifukwa the youth will always be there. Ndendekeze ngati kuti neyo ndi chipani mujeti yafika no nthawi yokuti ndipange litaya koma ndikuka kaminabe. Chipani chachisi ndisusa pati because chipani chachandani chama youth. Which means there'll be a relay. Which means safune, you know, ndanu imatani basi imabwira basi automatically because moyo ndukusilana. Moyo ndukusilana. Koma mai simadza kusilana. Kakamila ine. No. Pass on to the kids. Pass on to the youth. Ifesi zibangalita. Ma youth yaja amatenga zinthu zicha. Nkwamba kuti bantu madilana kena kuno ifeno kumadisamala. Ma ababu then let's take care of our elders because these elders we need them. For what? For advice. For us to be able to govern this country we need the elderly. Tiene ndiyo maseno anacha. Nangasema acha madziwa mwana tu ndikuze na baba mwana amakupanga treat umampangira treat. Kunoko kwameka kuno kwetu makolo ambiri na kama amachita nganzana wacha. Kumauza kuti by 18 get out. Kunoko mwana kangufika saka 18 to get out. Ukazona yabaweka. Chinkana swana jet amati makolo akagamba amakasiya ku home. Ku home kujaso amakaona kamwezi pamwezi akafunaso tu. Pomwe mwana ukamukonda ndikusamala bwino ndikunthandiza. Iweyo kazakalamba mawa so mwana uja zako chikoni chomwecho. Ndeizi zomwe ndaona kwambiri kumalawi kuti ka age kanthu enake kakuzuna ngati kuti ikuko ndeka important. Ukukoseko ayi koma nomuzoti majority ndi anawa. My youth, you are the majority. You are the one in charge. Inonda bali mwindi mphamvu because mulipo ambiri. Ndiye titabwera pamozi inu ndikukuuzani pamozi inu chitatenga tikukuzani tichatu. Minister wazaka 24. Yeah. Yes. Kantsika na kukongola kanzeru. Kanzeru chizunguso kama ngamba sobati kakupita mose muja kuma kapanga madilu za mwini. Minister Nyamata 25 years old. Kanzeru dolo. Tizitenga zinthuzi awa ndikuze na lepera. These people are insane and who ndi misala. Chifuka misala ndi chani? Misala ndikupanga chinthu chomwecho kudikira zosatira zosiyana. Misala ndikumanena kuti 1+1 azakhala 4. Ndikumangopanga be 1+1 icho kumapanga 4. Akulu ndipande ngokuzani apa eti. Mukapitiriza kumangopanga zonse mukupanga chimodzimodzi mangopanga msipezi chingasinde. Tibwesa new blood muone. That's ene anyamata achinyamata. Because achinyamata ndamena kuinvesta bwino ziko pomwe ilili. Imafika mundu age na you start to what lose touch with reality. Kumavomeleza. Ndio mashano mafana aje because mafana aje ndamena kutani no? Ndamena kudziwa zikuchitika ndamena kudziwa lingwa yapati
ndamina kuziwa kuti zinthu zili apa iyetu ndeno masiya anaja azigwira ntchito ziko kumapindula koma mwene malola anthu anake kuti se sakudziwanso kuti kunjako kuli vibes katero olozoti kunjako lati Tupac satani aliya sanamverepo ero kujai sakumziwa wile weko muzi unake basi ndada ameneyo atipange governor. No, what am I saying? Chilima, malemu Chilima to anthu amamukonda because Chilima anali uchangamuka. Kupita kwenye baka Chilima ukampeza kumvera tuje me against the world. Tupac. Bwana Chilima mukumvera Tupac mukampeza Chilima ali ku basketball. Akumenya maslam dunk kuti kuvere kuja connect inso ndi achinyamata. Kumadziwa munthu sikoma munthu mtown sana khale mwase. Sidolo even mbranta moja sana khale podolo one town moja. Olo mulongwemo sana khale podolo. Koma ali kungobwera basi from nowhere basi map iya ine chibonda one magaya awawet achoke onsia achoke kubwere new blood ndikukuzani zinthu zipita pasogolo anthu wa they are too much set in their ways sanga sinthi nde imene ndi misala chaka ndi chaka tizingopanga zomwezo. No, let's start new things. Let's start dealing with anthu kuti akhala real life. Man ndinene kuti ndinotukwana ndinoto yeah, I've got experience. Mwanda mwaimwa chamba ndasuta akazi na nyenga ndijali sina banki ndiye ineyo I'm in a good position to what, to give you advice because I've got experience. Face many nadusa kwa mama akatenga advice kwa anthu alibe experience because the person is holy. Mundu wa holy akuthandiza chani. Even mundu pastor wako azikuza kuti ine moyo wanga wonse nakhala na wangwiro ine siningamvere. Ine mafuna pastor azikhandi real life what situation. Akulu ine na drug addict. Ndi masuta drug osati masewera. Koma ambuya ndirani? Amene ujayo ndi amene yangathe kuthandiza anthu omwe are going through what? Drug addiction. What am I saying? You need people with real life experience. And oziwa uchangamuka achinyamata. Ndema youth ndinagozani taija kunena kuti ifeyo ndi mphamvu ningawo za MCP koma safuna kutani kumvera. Musamadabwe anthu akamadiyang'anira pansi. Amadiyang'anira pansi because ifeyo ndife threat. We are a threat. Ndiyamona ngati kuti potiyang'anira pansi paja ifeyo sitidziwa kuti ifeyo ndife threat ya. Ngati simukukhulupirira ntangopanga announce bwanji kuti ndipanga run president. Zinakhala ni zinthu za misala sizinakatani. Koma akulu mukudziwa kuti ndikulandira ma message angati ne kwa anthu kuti panga support zezi. AJB, I don't care about your life. Koma ndikudziwa kuti itakupasa mpata iweyo ungatiganizira chinyamata. Ndiye akulu tithandizeni chinyamata kuti ifeso tikuthandizeni. Anthu mukukula mukukalamba mudzafuna mudzakhale muziko lachani kodi labada ndi mtendere labwino chifukwa munthu ukukalamba kucha thupi limatani ndi sunga makhaleso ma hard conditions ya ndiye pena pakeso in investing in the youth you are investing in your own future. Mai musamononge mwamono ngakokwana akulu mwalepera tisireni achinyamata titenge zinthu zini. Ino mulibe experience mukudziwa bwanji kuyenda usiku kani kuona fisi sukenda usiku bado akale yayi koma kuyenda usiku kuona fisi siku bado akale koma kuyenda usiku. Ena afete mangoneka achinyamata chonchi koma tinde experience ya mbiri yokuti ziku ngati kupindula takumana ndi zinthu zokhoma zokuti anthu akulu simakumana nazo. Mchinkala muona ngati kuti moyo uli chonchi because reality simukitani you are not in touch with reality. That's why zinthu zali zimapanga scratch my surface. Kuli mavuto eni ifeyo we are in touch. Ndizimenezo ino magaya kumuzi
anthu amene anyamata amene anthu amakonanga ndinopanda ntchito mamizimu ndine zisiru tabwani kumavyete inu amene maoneka ngati kuti ndine anthu opanda pache opoira mwine matatu mamwamowa masuta chamba koma ndinolongeka ana otembereredwa inu tabwerani kumavyete ndinofunikira inunso muli ndi chani inu taonani mulibindikana kalikonse komwe chani zambirimbiri kuneko uja kulephera kupeza mkazi kulephera kuive kupeza chibwenzi tabwerani kumavyete inu amene mukuvutika kulephera kuthandiza makolo anu because simulipa ntchito kumangoona makolo anu chakutani akuzunzika kena kono mwamba uhule kena kono mwamba kuba kuli mwamba tani tabwerani kumavyete kunoko ndikomwe anthu nonsenu amene mandilembera ma message anu ndipempha zithandizo ku Facebook ku WhatsApp kulizima message dankani zotiso zinabiso sine mawerenga because anthu ali mavuto amene kuli mavuto amene kuli mavuto ndi anthu nonse amene muli kuimpost kwanja ndimaona ndipo ndimaona koma no help me help you tabwenda pamozi tizipange organizing titenge chinthuchi help me help you ndithandizeni kuti ndikuthandizeni chifukwa ndaona kuti ineyo ndizingokhala pa kumangochemerera anthu pomwe ineyo nditangati kugwira ntchito nama ndikakuposa napeneyo ndizopanda nzeru ndikuyambirira mavyete osazavutiranso wina aliyese vutirana mavyete nzanu mayuthi mwini chipani chanu ine ndikukalamba buchimizi chipanicho sichanga yani ndi chanu ine ndakupangira ni chinthu mayuth musazaname kuti pepe chana pangira ndikupanga chipani chanu chikhala ndi zina lokuti youth muti kuti munthu ukangokula uzitulukamo siwa youth iso ya asile mayuth munimvesesa muzita kukwatira muzita khani mabanja anu muzita kulipira mabili wanu muzita khani ndrama muzita kumanjo yaso nanu pati osati kumangoposisidwa izi ndikukamba ndi aliyese izi ndikukamba ndi manthu inuyo momwe ndi potential koma ku Malawi sunamba mapasidwa pompata anthu okuti chiyambire nikuvutika amene kuyesesa amene kulimbikira they have never given you a shot in life olo ndi mpala ndi umozi omwe sanakupaseni ndikukamba ndi anthu kateti anthu amene mwakhala mukuyesa zaka ndi zaka kumati kumanena nawo kachani ni Malawi kachani pese kulamba sipano kumva kuwawa amene kumaona ndo pa Facebook takunjoya kutani kumana wati neo siku langa lizafika liti ndikuyankhula anthu ati bwerani kumavyete tikonze zikoli ndi lathu akuluakulu onse maona azamwalira tizasali ndani ndife ndiye tisamalole yayi kuti ziko jasali wononge yayi iya tindipange ndi chipani chathu ndiye please mundijoine ukunkuyamba zisankho zili 2030 tini ntchito yotitani tigwire ndiye please gwiranani ntchito please ndipange ni embrace chifukwa ineyo zonsezi ndikupangira inu mayouth tsiku lanu lizafike lomwe anthu aimvi aja ataza kukhuleni bwana anthu akuluakulu aja ndikumakusegulira ziseko pati pamene paja chifukwa fortune favors the brave and there's nobody more brave than the youth. Revolution ili yose inaambika baziko la pasi pano inamba ndi achinyamata unakaza kupusise mukamamva kuti Nelson Mandela Kwame Nkrumah Thomas Sankara ndani ana nyamata acho John Chilembwe ana nyamata anali anyamata ndiye ino musamayembekeze kuti anthu akuluwa asa kumenyerera ni nkhondo anyamata iya panoka take the initiative you got the power and I'm here to help you guys take the power so you inuyo can be able to determine the direction you want your life to go because we are headed towards destruction. Zinthu zizingongera nuwonongeka chifukwa ndife anthu amisala yathu yagona kunena kuti timapanga business zomwezo
kumaona ngati basi automatically kapena magically kapena basi from nowhere zinthu zizasintha. Sakale kalero tenti sintene mavotedwe samavoteso munthu according to age ya capabilities. Kuti mkulu amatikonda tinampanga interest ndi easy ayananira ine kulowa mboma palibe amene angabe kumeneko pali mukundidziwaso kale ine ninyoka nyo mukundidziwaso kale ine ninyoka nyo mundimvesesa ndiyababela akakubereni ayi nanga ndimukufuna munthu kuti akupakire ni gali chuma chanu tanawo anyunga amenewa tanawo ndipo muzita kumaona akuvunda prison. Kulibe munthu mmoza amene angatene kuti ine nabandrama pabicho chitika ali yese ungobanza mazaboma ali kuti khali chani chisanzo munthu opusa. Tukufuna ma youth upright. Tukufuna ma youth upright. Achilungamo. A integrity. Okonda ziko lawo. Osati kuti basi ningolowa mmene mo basi nditele ndioneka kulibe zimenezo. Ma youth ake sife yu. Ife tili banga gadi Malawicha. Izabwerera monona mucha. Tizasira nawa standard. Kuti standard ndi chifuka wasema standard ya. Kuyiona skulu ya mwene skulu ya ku Malawi. Mpaka na panopa ana kuphunzira pasi pa mtengo. Kuyiona skulu ya ku Malawi ya sayiri ni ma pothole on class. Kumbika mwene class muja mwene flow isije kukumbika ati skulu imene. Sono skulu yimpanga banji inspire mwanayi. Koma iyayi zaka kumango bida mamabo kumango bwira tukugwira shiro utamandika iti amweni taulina nawo maskulu amweni taulina akwenda matako pa ntunda amweni ine ndikamakamba zinthu makhalu kambira anthu akumuzitu ovutika osati kuti inu amene muli pa Facebook ambiri kuti muli ndindrama mataniya ine ndimakamba kwa anthu ovutika amweni kumaya ndakuvutika ndikufuna kuti amene wo azanjoyeko siku la lizafikeko ndiza jose kuje nikunkozo kuja ndizakaika kuje ku shampoo kwatenga anthu da manunkha nkukaika kuti kumayadi anthu jaso kumona kuti uya mwene God is good, God is great. Taona ntachoka kumuza mwene because that's what Kamuzu did. Ka anthu amachoka mwene kumpoto amwene nkubaka khala ku Blantyre kumakatenga munthu okumuza se kumakampasa scholarship kujini kukamuza kadami munthu okumuza kupuzira chizungu ndikukhala wina wake amwene kusinthiratu zokuti ndaja akumuza chakusinthiratu amwene munthu ali ndi ntchito mtown muja kumapita kunja makwera. We want those things, opportunities for poor Malawians and change their life. That's all. Pitirizani kumapangazo ngati mwana ngati ndine chisiri ndinopenga pitirizani wavutira anthu omweyo tiona muzingochemerera mabuilding azinzanu muzingochemerera maiko azinzanu muzingosirira anzanu simuzakhala ndi zanu chifukwa inuwe mukona ngati kuti inuwe madziwa ndi anthu anzeru ife tivutiriwe kuti amene sitingamvotera munthu amene mukunyozayo ndamene ngati kusinda moyo wanu tikukuuzani ine palibe amene anakumana ndi ine nkukhala anzanga moyo wake amene sinosinthiki tandiuzeni kuti uyuyu anakumana ndi JB koma moyo wake sunasinthe tandiuzeni it's because sumandiziwa. It's because you don't know my capabilities. Kuli anthu amandipasa ulemu kunjako. Kuli anthu amandithokoza kunjako. Kuli anthu amandipempherera kunjako. Ndiye mukamona ngati kuti ine ndinodedwa ndine minority anthu sabandikonda amene sangamvotere musapanga manyazi 2030 ndikukuuzani mtima odelerawo moyo odelerawo God is gonna humble you. Ati Gakpo GT ati kape iwe ino adolo Gakpo akudzwani ndani muzamwalira olowiru simuzasiya palibe nakukuziwani muzamwalira malira namba azokhala ziko moto mavyeto komwalira tozakhala ije nitu holiday ku Malawi siku limenelo mavyeto mamulina kuti ena kuti asiline nkwatula ati fuck you JB ino asiline nakukuziwani ndani
mulibe solo kwa Fanta mwene. Ife komwalira mani izakhala siku lodabwitsa komala. Chisiru cho. Wamisale malabada mesa mulungu jamani ndi chisindo kapekoni. Bwanju wa mwalira aliyesa kutani? Yetu ifeo imina inisumadziwa ine ndrama ndibe nazo ntchito ine koma legacy. Nimafaniza siye zina kumala kucha. Nimafaniza siye ma apuziaste. Kuyasi ma apuziaste ngambwe kwasi amene ma apuziaste ntomalo ya apuziaste jana sene mali JP. Moyo ya apuziaste chi. Asema zimene mafuna nezo. Musaza ndiwale. I'm more of greatness. I'm chasing greatness. I'm chasing immortality. You feel me? You feel me? I'm not chasing no money. I'm not chasing no fame. No, I'm chasing great things. Mafuna mayo jamuza loza ine 100 years ntapita mukulozabe. Ozo digudina antopanda ma ambition. Greatness emaiziwe. Mesa Mungu funa drama basi. Mungu funa fame. Tinowe government tizinjoya fame. That's why President Ndogo mala mataka loa amamba kunanala kwamba kutwane machitsuna munaona bwanja achakwera atalowa president ba anamba kunanala atu akunjoyamo ndemudabwe kuti Obama analowa linyamata kunguti 5 years imvi kuti mazafu chake Obama had responsibility. Obama na chinchito kunabe kunjoya kunabe kunanala kumeneko inu mukugona iye samagona kupanga solve mavuto ama Americans pana muntu imvi muti because mpando uja si mpando nanala mpando wa fame iya. That's the greatest responsibility. President usita kuoneka ndiko maoya mkulu uyu akutuluka thukuta nkamwa nishura ya mutani uyu uyu president wampweteka takugona moneni yetu upresident uziwawa osati kuti basi president nenga ma minister nenga. That's why my solutions are ali omwewo, because you watch sakupita kuti sleeves up to work to get their hands dirty. No, they're going in there to do the least thing possible. Ndeje nkana mati kukabala vuto amangota misonko mazafanya. Keep it easy. Why? Because that's the oldest trick in the book. Olo inoma katukupanga yezo. Inoma katukupanga ndikuti. Siyo vuto, I mean, it's the oldest trick in the book. But muntu wanzeru. Nakasida malawi miyoya. Dipange solution. Ndeje katakoze mpese madolo. Ola zekala mani akukukira nchito mukugona. Mukuzuka mama mpeka miuje misonko yanu mukugona sikutani kuchitika. Osati muntu mukugona ni mwezi ndi president. Ukumwimbira phone president 9 kulo kwati wagona. President. Ukumwimbira minister usiku kwati wagona. Minister makama ni 2 o'clock 3 o'clock ali maso akuwiringa ma research. Ndichi responsibility. Ndino mukumalemba anthu ona ngati kuti kuja ndikufema. Ndikonjoyera, ndikukhalira famous. Ndikuti iya. Ndeife yo maviete. Ukuzani if we are serious timangolenga ngati anthu okonda kusewera komano timasewera kwambiri. Ndipo we party hard. Maviete? Oh yes. But when it comes to business, we're serious. No play. All work make Johnny a dull boy. Muntu amene amangokhala busy. Opanda kutenga nthawi kunjoya kupanga ameneyo. Ndeife mafana kuti mutipeza kumene tikutani. Tikumenya kumene tekila. Koma tikumenya tekila mu. Tikutani? Kambera za phindu. Mafana wasa kugona uku ina ndi John Walker angapati. President. Yeah. President kuma mama pills kuti akhale maso. Kuma gona ngale mu mujenge. President kafawaze kalikati gamo tikupita ku president yonje. Sana gone. Ma president amagona private jet. Usiku wonse wakhalani kuti anagwira ntchito akunyamukana kupita kusiku lina kwa ngana ngino private jet mwe kugona no president. Umpeza anjambula yonje. It's a serious business. Business amasenze yazo. Zomona kuti basi ulo wa minister, ulo wa president mparliament muja muzingotele basi. Muzingotele. Zinthu zingasintike.
anthu agona iwenso wagona dzuka limodzi ndi anthu mamawa mimba zili kuno serious abwene ifeyo ndimafuna kuti sabwa ndi ndikuzani ativotee 27 muone ngati so ministers azapanga nyonyonyo MP azapanga nyonyo kuzakhala mani oda zakhala maoda azakwera Toyota Corolla azizakwera Toyota Corolla kulibe zimenezo kulibe mapita ku Johnny mapita kwakuti kumakapanga zinthu zonse muzipangira mayi momo kuka office basi no so zindrama ayi inonso munganjoya amala kuvutika kulibe zimenezo muza enjoy chimwe zimene amala kunjoyera ndengati amala khala standard iyi inonso musika standard yomweyo tizi panga move tose limosi inonga limufuna ana azipita maskulu kuzakaso rule aliyense wamboma ana akazipita kuti kumaskulu aboma ndi muneno maskulu mwamba nokumata kumakonza nosopana nanga si ana limomo zizukuzana limomo koma no ana lumabisa ma private school maskulu ja kumango ayangana no aliyense waboma akadwala azipita ku grupu kulibe zoti apita kunja kulibe zimenezo upita kunja amaya akadwala amapita kunja iwe ndio kapita kunja kanda nawe so grupu ngali kufuna ku grupu kujisika mankhwala uyikeso kuchaniso ndekuzone ndikukuzani zomwe mabanga inu nawo sasibanga zili mzaona ndevo kuti kandi mavyete zini zambiri zizasintha munthu wandale zakaso ni mphamvu zomwe aona kuti yeyo ndi wa mphamvu azakhala wantchito azakhala ni mantha azaziwa kuti yeyo is not in charge zikwendera malawi actor accordingly suna bwere kuzakwera ma jeep ma Benz iyayi ngati ukufuna limbikira moyo mwako ugule Benz yako uzikwera koma kuboma uzikwera Toyota Corolla asitu osati kuti maona makuti akweche gama alichochi nyina kupanga ntchito sakugula amaya kuvutika koma alichochi apisa nthumba majakete peya inu ayi mwana sunga sinthe ndikukuzani mwana sunga sinthe ife kulowa mmene momo mwana zasintha because ifeyo tili njira zambiri ndikona kuti mulungu atipasa nzeru mulungu atipasa kuthekera samazanganira pansi ife we can do a better job 1,000 times better job 1,000 times better job 1,000 times nonse ogwira ntchito government muzikhala nyumba za boma ndemwamba nokona ma housing project ayamba kutani nangaziwa sawakaso mo ndikukuzani that's the only way you can do it koma itu iwo akadwala akupita kunja anawo akupita maskulu private kamena akupita kunja mane bado amene makhala iwo satani amangobwera kusangopanga mu campaign muti kusangopanga mu campaign imene muja kutuluka mu kumapita mmanamiwa wa manyambadwe mu ma 47 ma airwing no MP uzikhala muti yeah osati kuti zamasewera mukupanga izo mukuma paibe chinga sinthe ndi mentality. You have to stop all this nonsense. Tukufuna yeni discipline, yeni my youth, my Democrats. So for us to fix the country, we have to change. Kapangidwe kazinto. Simalola zopusa. Simalola anakazi kupusa na mazoba madolo tilipo. Who can do better things there? Inuso kumaona kuti amwene pali pa muzidwa. Tayoneni mina isintira muzidwa kusinha. Mind yokongola. Mamizi ya jasi mamizi amene ja muko abalisoka khala mamizi ndinuyo amene ja ndi matauni ma cities. Aya wapita kumuzi sikumuzi lwewe. Sikumuzi mukukwangiso dukhala kumuzi ndinuyo chifukwa somfuna mukwatukula mayi Mungu ufuna kuti muzi anunkha azikhala penekana kali konse kuti mngani libwerani azithamanga. Faka muzoni mukasintha moyo wawo. Nawonso zofuna zidani zisintha. Nezofuna zikasintha inuyo muzi kweshiro double 10 times kuti mwabanga certified amala because now they have become what? Independent. Now they are able to do for themselves, so I have to do more. So because they don't want to do more,
Keep them in the same one place. That's what I'm telling you. We have to wake up. You guys, wake up. Wake up. It's a trap. It's a trap to keep you what? To keep you stuck. Antuwa. Sama kufuna kukulani muku tukuka. Chifuka kakutukulani. Muchangamuka. Mukachangamuka. Muzipanga zanu. Ne mwamba so kupikisana nao. Because now is equal opportunities. Ne mwa posa. Ne president. Msatenga ndinu. Ukasa msatenga ndinu. Kumano iya. Idasene kuti. I can't disadvantage. You could know, Musaba say equal opportunity because Mugaba say equal opportunities, they'll be at a disadvantage. In effect, this one can defend hands zero. This one can fail. They when Kuala Munira you are Chifuka defense in Indrama, you are Jarib, and that's the hey, I look at Indra for zero. Yeah. But my way around it. You know, Saka passing and to find out Zodino who was passing to Muaposa. Guguzadi Muaposa. Yetu ndeta sieni kumuzikonko. Ta sieni azivutika. Yetu ndeta changa mukani. Wake up, Malawi. Wake up, my youth. My youth, tabulani. Gira na baba. Muona so. Muza ona so. Fetina ndeka chitu chalo. Osa kurubirira so. Osa kurubirira. Ma vieta tenga wai. Because ma vieteo. Ndamene. Ali ndijani. Chikumbo. Chofuna kusinta di Malawi. Chifuka mavyete. Amakonda jani? Amakonda Malawi. Chifuka mavyete. Alindiana. Alindi manisezi. Alindi zizuguru. Amafuna zizuguru zija. Zizakale. Malawi wawilani. Wogoma. Ndalisafuna kuona azuguru like akumenya konka sikula pasipa. Choko mapi. Ndalisafuna kuona anache. Akupanga bwino maimucha. Nkuma ukala antu maingo. Ndalisafuna. Ndenga nimukufuna izinzo good life. Tabwera tigure chilumusi tabwera na wawa tasieni. Amona ngati ndifezisiru. Amona ngati kuti ine pano mangobwera ne mangobwebweta kulibe anthu amene ni mabanga nawo connect. Nde if you really connect ndineyo tabwera pamosi. Muone yetu. Salute. Power to the youth. Power to the people.